खुरमजरे ISTV की मणिपुरी पाव में ताबीर बसिंगो तारा नोक्सरे अहनबद मरिबा पाव मियाम की मियुट ओरिबा सिंगना अफस्पागी मतांगदा वखल खंथबिबा मतम ओइरे हाइना इरोम चनु सर्मिलाना ISTV न्यूज दा फोंदोरखरे अमदी नन मणिपुरी सिंगना सलाइबा बेकरी क्या नियोंगी वांगमदा थबक तौदुना किनिंगा वेबा फिबम दलेरंबा स्टूडेंट विंगना थेंगनरे पाव संदोना उपिजरे मियाम की मियुट ओरिबा सिंगना आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर एक की मतांगदा वखल खंथबिबा मतम ओइरे हाइना एक असिबु लोकथोकनबा चराय हेलिबी इरोम चनु सर्मिलाना ISTV न्यूज दा फोंदोरखरे कोर्ट के ऑर्डर की मतुंग इना ngarang थादोरखरबा सर्मिलाना पोरमबाते लैबा सर्मिला कनबलु की संगलेंदा चरा हेनबगी खोंजंग मखाताना चथरकले मफम मदुदा ISTV गा उन्नबदा सर्मिलाना मखाताना फोंदोरकपदा मांगना संगसिलिबो खोंजंग असि मसागी मरानागी ओइबा खोंजंग नते मियामगी याइफनबगी दमकता अमदी फंगफम थोकपा हिंबगी हदु फंगहनबा आफासपा लौथोकनबा खोंजंग चंगसिनबनी मसिदा मतोमदा सिजनब होनबा लैते संगसिलिबो खोंजंग असि आइना याबनी खोंजंग असिदा मियामगी मतेंग फंगब्रा अमदी आफासपा लौथोकनबा संगसिलिबो खोंजंग असि तपथरिब्रा कंखलकब्रा हाइन हंगबा मतमदा सर्मिलाना कप्पनतना पखुममता पिखिदे मांगना इसोरबु थाजादुना खोंजंग असि चंगचनखेबनी हाइखि मणिपुर सरकार की विलिंग मखा पोलना ओइबनी हाइबसिंग हाय अदु ओइदारदी डिस्टर्ब एरिया तु लखोंदबदी आर्मी सखरबदी आफस्मा लेदगी सुमथौ ताररै दवि अदु अखोई की मिहुतना लेबा छिंगा इबनी कोना थादरगा लाइबनी प्रजागी अनिबा मखना तौद्रबदी सैदौरी हाइदना एसीएम MLA इसदा मियाम इमासिला तोंगान की इशूकी लाउरिबा सिंखिना हुक्सनदना मखोई द कन्विंस तौबा मतमदा मखोई तुमिना लैबा ngamgadra हाइबनिदा आइना हाजर खोंजंग असगे मतांगदा ह्यूमन राइट्स अलर्ट की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बबलू लैटोंगबमना आफस्पागी मतांगदा मसागी ओइजबा पुनमक थादोक्तुना चरा हेलिबी सर्मिलागदमक मियामना मतेंग पांगली मियामना एक असगी मायोक्ता लेबली मतांग मतमगी मतुंगिना मियामना अकन मखोंजंग चंगसिनबा ngaidru leiri haina phongdorakle मणिपुर की प्रजा मियाम दा हुजिक हंग चलगा हंग मतमदा असफा यानिंगबा यानिंगदबरा हाय मतमदा असफा यानिंग मीजे अइजबदा तारा फान लेरमदौ मानद्रे मणिपुर दा मणिपुर की येलो मिसिंगी मरकता हाइतारे होय मागी बेस्टेड इंटरेस्ट खर लेबदगी मदि खुदोंग जाबा लौबुंदुना अतोपा मनी अदुगा हुजिक मक्ति अखोय मियाम से ILP की करिगी इशू दा कन्न लेबनिना हेक्ता चोंथोरक्तना याउदबदि याय अदुमकु मणिपुर प्रजा मियाम की सपोर्ट शर्मिलागी इहोसेसदा लई हेबसिदी आइमोंदा थोइना चिंगनबा फाउजदे हाइता Joint Committee on Inner Line Permit System की student wing ना ngasi इम्फाल की नगमपाल की टोंगान मफम सिंग जाथाबा ड्राइव ता टोंगान बा अचापोट साबा बेकरी क्या हक्सांग सोनिंगाय बा मोंग दलेरा मथेंगनरे मतम हेलबा तांग 15 की अचापोट सिंगदा तांग कुलहुमदोय अमदी कुनमंगा हाइना नौना थाजिंदुना मियामदा मतम हेलबा पोस्टिंग अदु योदनबा सेम सादु लेरम मथेंगनके स्टूडेंट विंग की कन्वेनर अंगम लुचिंग टीम अदुना चथखिबा ड्राइव अदुदा अचापोट सारिबा मफम सिंगदा का हेना मोलंबा सिंग थेंगनखे खोंग हामफम मनाक नकना बेकरी के अचापोट सिंग सानबगी लेरंग थेंगनखे बेकरी मपु उनना होनबदा चेनखेबदगी उनबा फंकिदे ड्राइव असगी मतंगदा अंगमबना लमदम असिदा मिटोप सिंगना तौरिबा थोंग असि यामना किनिंगाय ओइरे मिटोप नौना चंगलकपा खक्ता नतना हानदगी लेरकलबा सिंगना तौरिबा सिंग असि मखोइबु चंगजाफम पीरिबा अमसुंग भारा सारिबा सिंगना अखन्नबा मियेंग चंगदबनी मखाताना महरी लुक असिनसु ड्राइव जथखिगनी हाइके पोसी कोई ममांगदसु यामना मोटपा अदुगा यामना अनहाइजेनिक ओइबा चाबदा तुकचबा अदु मरोइना दुगुम्बा मोंगदा सिहेम सारामबा पोट मयाम थेंगनबा लेग्रे मरोइना मसुगुम्बा अइकोगी एनी चाना थक्नबगी आइटम अमा लिंखटके नत्रगा मदु लैgi हाइतारगदी फूड सेफ्टी कमिश्नर ना फूड लाइसेंस पीरो मतुंगदा अइकोई हाइरि पोसिंग जु चाबा मदि मसी चाबदा हाइजेनिक ओइना पीगदबने दुबो हाइरि बसिदा लेरमबा याम मसी अइकोगी फूड सेफ्टी लाइसेंस पाइदे मकोने तौनिंग ममोंगदा अइकोगी कंपनी लाइसेंस पाइसलका समाइना बेकरी तौबनी मिटोप सिंगी चंगसेला अइकोइ फावरबी इथिनजि मसी करिनो हाइबदुनिया तौनिंग तौबो तौनि आनि हाइबसे मसी अइकोगी मियाम अमदि अइकोगी गवर्नमेंट मसी सुंबा इलीगल ओइबा माइग्रेंट मयाम से पारा अम तंबीबा मथौ ताइ हाइबदुनिया
Inner line permit system Manipur da chana hangadabani haina khongjang jangsin bada jail da father thablurbi ima singna inner line permit system chana hangadabani haina ngasi Raj Bhavan damna thomjilak pada police na control tawduna asayangam yaudana ima singi khongjang adu laksin khre Governor Manipur da leitabadagi ima singna governor unaba phangkidre Amarumda khongjang sangsilibi ima sing aduna inner line permit system ki matangda BJP ne lawriba anoba fireb asi handokadabani haina dabi tawduna nitai pa chuchekte leiba BJP gi office mamangda wakamipam chathaki BJP gi lusingba sing unana bhonabada lusingba amata office ta leitabadagi unakhidre miyam gi miut oiriba MLA homphuna Manipur da inner line permit system chanahanba ngamdrabadina pham thadoklo haina ima singna laukhi ILP chana hanaba khongjang da sagoladuna awangnong pokpana yengang pokpina nan Manipuri sing lerak khulakda changduna pot jonba amadi yotek thangtek khomnamba kaya makhatana jangan khidre haide sarkar gi leiriba loisang kaya amadi sarkar ga mari lena thamliba godan khudingmak changduna nan Manipuri sing sinmi oina leramba adu thingjinduna mokhogi muhutta yalobi sinmi oina sijinana ba mari lena ba khudingmakta khanganabagi thabak chathaba hore haide Sangsiliba khongjang asida miyamna awangnong pok panabu mateng pangbiu lamdam asida inner line permit system chana hanaba sarkar da athuba matamda thabak paikhatbiu hairi Progressive Farmer Society thangyongna sinjuna lamlai kendagi manungda leiba Thaiyong village da ahumsuba pineapple fair pangthokre thoramadu Imphal East ki DC Mongjam Joy Singh village secretary T Along Kom yauna lamdam madunggi miyoi kya na sarugakhe wangang kipsing na phongdong na kibada Thaiyong village da phangliba ki home asigi market ama athuba matamda sarkar na semiduna farmer sing na thengnari ba kudong chataba sing asi kohan biu haiba wafam phongdong na ke This is joina lamdam masida ki home gi pothok marang kaina phangliba asi manghandana ba amadi ki home thariba singbu hinghana ba honaba tangai phade haike Lions Club of Moirang, Lioness Club of Moirang Amadi, she's the hospital ga khusan maduna, Moirang Bazar leba Purit Mandapta, Mega Health Camp ama ngasi pangthokre. Camp aduda club asigi charter member Lions DI Santi, John Chairman Lions Dr. KSS Umananda yauna marilena basingna saruyaki. She's the hospital gi Dr. Kyasu saruyaki. Camp aduda miyoi kyada analayang bagi kudong saba pipagalena Dakar oiba hidalang thakyasu piki. Camp asigi matangda John Chairman Dr. Umanandana Moirang subdivision amadi healthcare gi matangda specialist doctor leitabana matam gi oina naraku matamda layang bai khudong jaba leitabadagi tagai fadana camp asi pangthokpani camp asida diabetes blood pressure amadi mitki anaba surgery tawbagi drakar leibasingsu masak khangdoki haiki Saba koigi matam goiba ahong laiba na basi bina bata leite adu ngasi mega health care masi adumba sija hospital gi doctor sing koigi surgery gi medicine gi eye specialist gi timama yauna bida lantaka pi bagalo ida masi da health care masi sinja bani masi na koigi landa masi gi prajada atu gi matik kana piragani Ayus layang gi matangda lemna layang magi camp ama khumbong kachalda pangthokre Integrated 50 Batted Ayus Wing Janims Complex Amadi Imphal West Student Club Khumwong na sinuna pangthokiba thoramduda Dr. NG Memana Luchingba Dr. Taruk Nasab Taruk Yauduna miyoi kya layang bagaloinena idak langthak sing lemna piki Cam masigi matangda Dr. NG Memana Lamdam asida Ayus ki layang asi chakhalakpa amadi shell yamna changdana anaba kya fanba ngamliba si miyamda khanganaba cam masi pangthokpani haiki Lamdam masta phangliba phumdi si manganbagi mahutta mafam sana sizinarabadi organic farming da hena kumang chausinbada natana sarkarna miyeng changlabadi mapalamda thadoktuna lamdam asigi sanmilon da chauna kanama piba ngamgani haina National Center for Organic Farming gi director Krishna Chandrana ngasi lamfelda laiba Resident Center of Organic Farming gi office da pangthokpa pawmising unabada phongdokre Mangna makata aduna resa sammaki makada lampel pataki khongat pafumji singasi masada makhal suna bacteria yauzaba amasung yamna kanu makhal gi fumdini hair bafumdi makhal asi US da sample thadune khanbada makhoi yamna pamba fumdi makhal ni haina khangalakre
lamdamasta lariba phumji sing khongkatuna bio fertilizer oina sijanabada yamna kana boigani haike and maintain the quality up to 1 year, and a lot of benefits are from your peat soil. So this is one good source for our all biofertilizer and will solve the carrier-based material problem. Then councils are here in Manipur. They will certify this your land and produce also. So for them also, if farmers want to do, so they will get 20,000 rupees per farmer for the 3 years. Senapati district in Nongna Sanglakiba district lok Shiksha Samiti gi chairman singi oiba adult education system gi matangda nomagi oiba orientation cum awareness program ama sangakpham dalaiba district council gi bhabanda pangthokre ADC gi chairman RS Nanari adult education gi commissioner BV Sarama amadi assistant director Abdul Salam na maroiba miyoi sing oina sarogyaki Abdul Salam na English singani taratret fabugi manungda Bharata mipung kudimak lairik paba iba henabagi pandam makhada awareness program asi pangthokpani naungna khalaba chairman singna ngasigi gyan loksing ningthina loksinjuna atopa miyoi singda khanganki hajarabada mariba pau amhana Miamgi mihut oiriba singna afaspagi matangda wakal kanthabiba matam oire haina irom chanur sharmilana ISTV news ta phongdorakre amadi nan Manipuri singna chalaiba bakery kya niyomgi wangmada thabak tawduna kiningai oiba phibam dare ramba student wingna thengnare hojigidi ISTV gi pau ngi dabiru singbo amukana khurumjari